Ekj denkj daut veleicht aus Kjinja, veleicht sent jie Elren, haben daut mol beobacht, woo Kjinja interessieet daut spälen, daut see enne Kjoakj sent. Ekj well bloos een kjlien bät Jeschicht vetalen von miene Junges. Ekj weet nich krakjt, woo oolt dee wieren, oba dee wieren noch nich sea oolt. Dan kjikjt wie rut un doa wieren onse vea Junges, doa wieren dree, waut sitten deeden, un wia eena, waut sikj haud met Hecha jemoakt un dan kjoakjt dee doa. Un ekj wunda een bät, wua dee de Finjawiesen von kjrieech. Ekj weet nich, auf ekj soon Prädja sie, waut Finjawiesen deed, oba doa prädjad een von onse Junges. Un dee spälden Kjoakj. Un soo denkj jie daut veleicht uk, wan jie jinja wieren, daut jie muaken jie een Begrafnis reed un veleicht wia een Mietz jestorwen un dan späld jie Kjoakj. Un veleicht wia jie Junge, un dan späld jie Kjast, un must jie eene Mejal un eene Jung wälen, dan späld jie Kjast. Ekj jleew, soo es daut met väle von ons. Un ekj well vondoag eene Bootschoft brinjen, waut mie opp mien Hoat lijen deit. Un ekj well daut en soone Wies rutbrinjen, waut de Meenunk von waut ekj feel Gott mie opp mien Hoat jelajcht haft, rutkomen deit. Un mien Wensch es nich, daut daut hunjsch hieren deit, oba ekj well haben, daut wie sellen aunjespornt woaren, daut wie mea von Jesus kjennen kjrieen. Un daut es, daut Christus es nich bloos fa Sindach. Ons Gloowen es nich bloos fa Sindach. Un ekj feel daut väl to foaken en mien ieejnet Läwen. Un ekj weet, väle von junt haben disen Kaumf uk. Daut wie stalen ons opp un wie spälen Kjoakj. Wie spälen Gloowen. Un wie moaken ons Gloowen aus bloos daut, waut aun eene Stund aun Sindachsmorjes es. Un mien Ziel fa ons es, es daut wie mea mea aus daut haben. Un ekj saj nich, daut wie aule bloos fa Sindach läwen doonen, oba mien Wensch es un mien Ziel es fa mien ieejnet Läwen, ekj well mea aus bloos Sindach. Jesus es nich bloos fa Sindach. Un soo well wie vondoag seenen, woo wie mea von Jesus kjennen haben. Un dit es, wua daut aunfangen deit. Daut fangt aun, aun woo wie ons Gloowen aunseenen doonen. Wan wie ons Gloowen aunseenen doonen, aus bloos daut, waut wie aun Sindach doonen. Wie komen toop, wie foaren no de Kjoakj un wie stalen ons hia tieedlich un schmock opp fa aundre Menschen to seenen un doch nuscht jeendat haben en ons Hoat, dan woa wie niemols mea von Jesus kjrieen. Jesus es fa Mondach, Dinjsdach, Medwäakj, Donnadach, Friedach, Sinnowent un jo uk fa Sindach. Miene Froag fa vondoag es, beläfst du mea von Jesus aun de Woakj Doag uk? Wie wellen vondoag en Lukas Kapitel 9, von de 18 bat 27 derchgonen. Un hia es Jesus sien Roop fa ons, woo wie am nofoljen sellen. Hudson Taylor säd mol waut, un ekj woa daut ieescht en Enjelsch sajen, dan woa ekj daut äwasaten, waut sea wichtich es. Un daut es dit: Jesus is Lord over all, or else he is not Lord at all. Jesus es Herr äwa aules ooda äwahaupt nich Herr. Wan Jesus nich Herr äwa aules es, dan es hee nich Herr en dien Läwen. Daut es interessaunt, ekj deed daut een kjlien bät noseenen, woo Jesus woat en daut Niee Tastament jenant, un hee woat meist 800 Mol, 775 Mol Herr jenant. Daut es mea aus aul de aundre Nomes, waut Jesus Christus kjrieech. Mea aus Messias, mea aus Rada, Herr. Soo, wan Jesus ons aunkjrieen deit un ons roopen deit, daut hee ons raden well, daut wie am nofoljen sellen, daut es aus Herr. Waut es Herr? Doa sent väle Wäaj, woo wie daut wudden kjennen erkjlären. Herr meent, daut hee de Leida es. Herr meent, hee haft de Autoritäet, om ons to sajen, woo wie läwen sellen. Herr meent, daut wie doonen am nofoljen. Herr meent, wie saten aules, waut wie sent, aules, waut wie wellen, bie siene Feet. Un wie sajen: Dien Wellen, nich mien. Un wie woaren niemols mea von Jesus erläwen, niemols mea von Jesus kjrieen, niemols mea en Jesus sien Jäajenwuat sennen, wan wie nich Jesus nofoljen doonen aus Herrn. Un dit es een grootet Poat von woo wie foaken ons Gloowen aunseenen doonen. Wan daut bloos fa Jesus, bloos fa Sindach es, un wie doa een Unjascheet moaken tweschen Woakjeldach un Sindach, dan es Jesus Christus nich Harn äwa aules. Lukas Kapitel 9, woa wie seenen, waut et to sajen deit. Lukas Kapitel 9, 18 bat 27. Sajcht et dit: Eemol, aus Jesus von sikj auleen em Jebäd wia, kjeemen siene Jinja doa uk han. Dan fruach hee an, wäa de Menschen säden, daut hee wia. See säden: Johanes de Deepa. Eenje oba säden: Du best Elia. Eenje sajen: Du best eena von de oole Profeeten von doot oppjestonen. Hee säd to an: Oba wäa saj jie, daut ekj sie? Petrus auntwuad un säd: Du best Gott sien Christus. Hee woarnd an strenj, daut kjeenem to sajen, un säd: De Menschensän mott noch väl lieden un von de Eltestasch un de Schreftjelieede un de Huagepriesta veschmäten woaren. Hee woat dootjemoakt woaren, oba woat aum dredden Dach von doot oppstonen. Soo, dise Schreftstäd, waut wie woaren vondoag kjikjen, haft twee Poat. Daut ieeschte Poat rät to dee, wäa noch nich Jesus Christus Nofolja sent. Daut sent aule dee, wäa noch buta en Jemeenschoft sent met Jesus Christus. Daut sent dee, wäa noch nich Jesus aunjenomen haben. Un hia sajcht Jesus, wäa hee es. Hee es de Messias, hee es de Christus. Waut meent daut? Daut meent, hee es jekomen, om ons to raden von onse Sind. Un woo deit hee daut? Hee sajcht, hee woat stoawen un hee woat aum dredden Dach oppstonen. Soo, ieescht fangt Jesus hia aun, hee froacht: Wäa sajen de Menschen, ekj sie? Dan sajen de Jinja: Wesse Menschen sajen, du best Johanes de Deepa. Du best dee, wäa Menschen kjrieen doonen toom omkjieren un bekjieren un von äare Sinden dreien. Un daut es nich, wäa Jesus es. Wesse Menschen sajen, hee es Elia, dee, wäa jekomen es, un soo aus een Profeet, Menschen to kjrieen, daut see oppmoaken doonen met Gott un von de Jetta wajchdreien. Daut es nich, wäa Jesus Christus es. Dan sajen aundre wesse Menschen, un hia wudd wie sajen, daut es meist een Myth, ooda daut es waut oppjemoaktet, daut hee een oola Profeet es, waut von doot oppjestonen es. Daut es een Legend, daut es een Myth. Oba daut es nich, wäa Christus es. Aule dise Menschen, dee wiesen to, wäa Christus werkjlich es, un hee es de Messias. Hee es de Christus. Un waut meent daut? Daut meent, daut ea daut wie woaren Jesus Christus werkjlich perseenlich beläwen en ons Läwen, mott wie am ieescht aunnämen aus ons Christus. En aundre Wieed to sajen, wie motten ieescht wadajebuaren woaren. Dee, wäa nich wadajebuaren sent, woaren nich mea von Christus kjennen. De Uasoak fa dit es, dit es de Evangelium gaunz kloa rutjebrocht. De Uasoak, wuarom wie woaren nich mea von Christus, mea von Jesus kjrieen, wan wie nich wadajebuaren, es, daut onse Sind, wua aule von ons nenjebuaren sent, steit noch een Stich tweschen ons un Gott. Un daut bodat nich, wäa sikj nich haft hanjejäft, wäa nich Jesus aunjenomen haft, wäa nich vejäft es, dee woat proowen un proowen un proowen, mea von Gott to lieren, mea von Jesus to kjrieen, oba daut woat niemols wua han gonen. Daut Sind, waut tweschen ons un Gott es, mott ieescht oppjerieemt. Daut mott ieescht wajchjenomen, daut mott ieescht utjestrekjt. Un daut es de Roop von de Evangelium. Een Frint, vondoag, wan du noch nich Jesus Christus aunjenomen hast. Jesus sajcht, waut hee doonen woat, un hee haft et aul jedonen, waut hee deed fa ons, soo daut de Sind kunn wajchjenomen, daut wie kunnen vejäft woaren en Christus. Jesus lieet hia, daut hee woat von de Eltestasch un de Schreftjelieede un de Huagepriesta veschmäten woaren. Hee woat faustjenomen. Un dan woaren de Reema am dootmoaken. Un dee Doot jeef hee aus een Opfa fa miene Sind un diene Sind. Wäa daut aunnämen deit, woat vejäft von äare Sinden. Un daut tweede Poat, hee woat vom dredden Dach oppstonen. Daut es nich daut onse Sinden bloos woat vejäft, daut es daut wie een nieet Läwen han, waut Jesus ons jäwen deit, wuaenn wie waundlen sellen, daut wie de Grunt han von de perseenliche Jemeenschoft met Gott. Soo vondoag, Frint, wan du noch nich Jesus aunjenomen hast fa de ieeschte Mol, vondoag es de Dach, waut du de Jeläajenheit hast, Jesus auntonämen. Daut es gaunz simpel. Du motst bekjanen, daut du een Sinda best, daut diene Sind tweschen die un Gott stonen deit. Du motst daut jleewen un aunnämen, daut Jesus Christus storf opp een Kjriez fa diene Sind, daut du de Vejäwunk kaust han, un hee stunt opp von dän Doot, un aum dredden Dach, daut du een Läwen hast. Un wan du daut woascht doonen, dan kaust du die secha sennen, daut du daut eewje Läwen hast un daut du die Christus aunjenomen hast un daut du de Grunt hast, soo daut du kaust fa Läwenstiet deepa un deepa en diene Jemeenschoft met Jesus wausen. Hia seenen wie uk een Poat von waut de Roop woat sennen fa dee, wäa Jesus aunjenomen han. Wie woaren wieda seenen, waut daut meenen deit. Oba hee sajcht, daut Christus woat väl lieden motten. Oba hee woat vom Doot oppstonen. Derch Jesus Christus sien Lieden muak hee ons Radunk secha. Un wan wie am nofoljen woaren, de Lieden, waut wie derchgonen, de schwoare Tieden, waut wie derchgonen, es een groota Poat von woo wie mea en Christus wausen woaren. Daut es een groota Poat von woo wie met Christus vebungen sent. Soo, ekj well ons vondoag froagen, wada, un ekj, met dit well ekj kjeen Twiewel oppmoaken fa junt, wäa aun Christus sent. Oba ekj well von 2. Korinta Kapitel 13, 5 bat 6 läsen, daut sajcht soo dit: Unjasieekjt junt selfst, auf jie em Gloowen stonen. Prooft daut selfst ut. Weet jie daut nich selfst, daut Jesus Christus en junt es? Wiels wan nich, dan hab jie vesajcht. Ekj hop, jie woaren seenen, daut wie nich vesajcht haben. En 1. Johanes Kapitel 5 sajcht et sea kloa: Wäa Christus haft, haft Läwen. Wäa Christus nich haft, haft nich Läwen. Wie derwen nich aule Sorten oppmoaken, wie derwen nich aule Sorten Menschen proowen opptostalen, wie derwen ons nich selfst en Twiewel moaken. Oba bloos gaunz simpel froagen: Hast du Christus? Hast du Jesus Christus aunjenomen? Un best du sien Nofolja? Un dan de tweede Poat, ekj säd, daut ieeschte Poat es fa dee, wäa noch nich Jesus aunjenomen han, wäa noch nich de Grunt jelajcht han, waut daut meenen deit, Jesus Christus notofoljen. De näakjste Varschen lieren ons, daut wie sellen nich bloos Jesus aunnämen aus ons Messias, ons Christus, oba uk aus ons Harn. En 23 von Lukas Kapitel 9 sajcht et wieda soo dit: Dan säd hee to an aula: Wäa met mie metkomen well, mott von sikj selfst vejäten un dachlich sien Kjriez opp sikj nämen un mie nofoljen. Soo, hee fangt aun, hee sajcht: Wäa met mie metkomen well. Un hia seenen wie, waut een Nofolja es, wäa een Jinja es un waut een Jinja es. Un hee mott Jesus nofoljen. Soo kaun sennen, daut wie kjennen nich bloos Jesus aunnämen aus ons Rada, wie motten am aunnämen aus ons Harn. Daut es, wäa hee es. Soo, daut ieeschte Poat von Jesus aunnämen aus Harn es, hee sajcht hia, wie motten von ons selfst vejäten. Un hee rät nich von hia, daut wie sellen vejäten, wäa wie sent, wan ekj wudd junt daut näakjste Mol aunjreessen un wudd ekj junt froagen, wäa sie jie? Un jie weeten, ekj hab kjeene Idee, wäa ekj sie. Daut es nich, waut hee meenen deit. Waut hee hia meenen deit, es, daut wie sellen daut, waut wie wellen, wan daut nich stemmen deit met wäa Gott well han, wie sellen sennen, wie sellen daut aufsajen. Un soone groote Wajch, daut wie vejäten dan, waut et es, fa ons selfst to läwen. Daut es een Roop von ons, to ons, daut wie ons selfst aufsajen doonen. Dit meent, daut wie sellen de Sind aufsajen en ons Läwen. Dit meent, daut wie sellen de Dinja aufsajen, waut ons trigjhoolen deit von dichta bie to Jesus trakjen. Dit meent, daut wie sellen nä sajen to Dinja, waut onse Jedanken drock moaken doonen, daut wie nich von Jesus denkjen. Un dan de tweede Poat es, wie sellen ons aufsajen, oba wie sellen waut oppnämen. Un hia es een Wuat, wan jie june Bibeln tieekjnen doonen, ekj wudd junt froagen, dit to marken en june Bibel. Dachlich es daut Wuat. Dachlich sien Kjriez opp sikj nämen. Dachlich. Mea aus Sindach. Mea aus bloos fa Sindach. Soo, waut meent dit? Wie motten dachlich wajch von onse Sind dreien un to Jesus dreien. Omkjieren. Wie motten dachlich ons Hoat loten unjasäkjen, daut wie mea aus Jesus sent. Un dachlich ons hanjäwen, daut wie kjennen onse Identität, wäa wie sent, wäa wie woaren sennen, finjen en Jesus Christus. Un dit es wuarom wie dit Leet han, wie wellen dit Leet sinjen, soo aus ne Kjoakj, doch nich ekj, oba Christus en mie. Daut wie lieren, waut daut meenen deit, ons selfst to Sied saten, soo daut Jesus Christus kaun ons sien Läwen derch ons läwen. Galata Kapitel 2, de 20. Varsch sajcht, daut sie nich ekj, wäa läwe, oba Christus, wäa derch mie läft. Soo, wan wie Jesus Christus sien Kjriez aunnämen doonen, wie saten onse ieejne Velangen aun, un dit es een Väabilt fa woo wie en Christus läwen sellen. Daut, waut wie sent en Christus, es bloos mäajlich wäajen Jesus Christus een Kjriez droagen deed. Un dän Kjriez, waut hee ons froagen deit, es nich een holtna Kjriez, daut es een Senn, woo wie denkjen doonen, waut wie oppnämen sellen. Wie sellen jieda Dach ons selfst halpen denkjen, daut wäa ekj sie, daut waut ekj well, saul ekj to Sied saten, soo daut ekj kaun Jesus Christus nofoljen. Toom een Christ sennen meent, toom een Jesus Christus Nofolja sennen. Toom een Christ sennen meent, daut wie nämen Christus aun, wie droagen, wäa hee es. Un wäa es Jesus? Hee es Harn. Hee es Deena. Hee es Frint. Hee es Rada. Hee es Jnod. Un hee es Leew. Un aul dit es bloos mäajlich, wan wie ons selfst to Sied saten, daut wie daut werkjlich aunnämen kjennen von faulen, wäa Christus es. Soo, woo doo wie dit dan? 24 bat 26 woat ons sajen. Väl to väl Christen, wuarom dee nich mea von Jesus beläwen doonen, es wäajen see proowen bloos to endren, waut see doonen. Butalich endren see sikj aules. Daut es een bät soo aus wan wie wudden een Hus seenen, waut vefaulen deit un nich mea secha stonen deit. Un dan jiedet Mol wie een bät beduat sent aun daut Hus, dan foa wie no een Stua, kjeepen ons noch mea Foaw un doonen daut von buten foawen. Oba waut daut meenen deit, om Jesus Christus nofoljen, meent daut wie denkjen un wie endren, waut em Hoat es. Hee sajcht wieda, soo steit: Wäm daut doarom to doonen es, sien ieejnet Läwen to raden, woat daut velieren. Oba wäa sien Läwen om mienthaulwen velieren woat, woat daut raden. Wiels, waut haft een Mensch doavon, wan hee de gaunze Welt jewent un oba sikj selfst veliest un en de Grunt brinjt? Wiels wäa sikj met mie un miene Wieed schämt, met däm woat de Menschensän sikj uk schämen, wan hee en siene Harlichkjeit un dän Voda un siene heilje Enjel äare Harlichkjeit komen woat. Soo, waut lieet Jesus hia? En de Enjelsche sent väle von junt bekaunt. Daut Wuat hia, sikj selfst veliest, en Enjelsch woat äwajesat, lose your soul. Un hia rät daut von wäa wie werkjlich sent en onse Seel, ons Hoat. Jesus Christus nofoljen un dise Endrunk moaken von fa ons selfst to läwen, daut han to lajen un toom Jesus Christus nofoljen, daut es Seeloabeit. Daut es nich Henjoabeit, daut es nich Feetoabeit un daut es nich bloos Jedankenoabeit, daut es Seeloabeit. Un Jesus Christus, de Roop, waut hee vondoag haft fa ons, es, daut es Seeloabeit, daut wie onse Seel to am jäwen. En aundre Wieed to sajen, aules, waut wie sent. Daut es nich bloos jenuach, bloos von buten ons Hus to foawen. Jesus Christus roopt ons, daut wie mea von am kjrieen, oba ieescht mott wie ons selfst hanlajen. Soo, wieda sajcht hee: Wäm daut doarom to doonen es, sien ieejnet Läwen to raden, woat daut velieren. Waut meent Jesus hia? Hee sajcht, wan wie fa daut Läwen doonen, waut nuscht nenbrinjen deit, eewich nenbrinjen deit, dan woa wie aul Sorjen aunnämen, waut nuscht aunhelt, un aum Enj woa wie onsen Läwen velieren. En aundre Wieed to sajen, wan wie fa dise Welt un de Velangen, waut wie fa ons selfst haben, fa onse Sind läwen doonen, un veleicht Sindach to Kjoakj komen un wie moaken ons fein un schmock un daut stemt aula met woo wie sullen sennen. Un doch wie niemols onse Seel hanjäwen doonen, wie bloos pretend sennen, bloos Kjoakj spälen doonen, aum Enj, waut Jesus hia woarnen deit, es, wan wie niemols am aunnämen doonen, wie woaren aules velieren. Wie sajen, daut es noch hunjsch, daut es noch driest. Oba daut näakjste Poat es krakjt soo hunjsch un krakjt soo driest, oba en aundre Wajch, en eene scheene Wajch. Hee sajcht: Oba wäa sien Läwen om mienthaulwen velieren woat. Un daut es waut daut hanjäwen meenen deit. Waut sajcht daut? Woat daut raden. Woat daut raden. Waut Jesus hia sajen deit, es, wie sellen ons Jedanken oppmoaken. Woo iernst well wie werkjlich Jesus aunnämen? Wäajen hee sajcht en 25: Wiels waut haft een Mensch doavon, wan hee de gaunze Welt jewent, oba sikj selfst veliest un en de Grunt to brinjen? Soo, ekj well ons vondoag wada Moot moaken. Wie sent wada en dise Series, Mea von Jesus. Ekj well ons roopen un ekj well mien ieejnet Hoat unjasieekjen. Un nu, wan wie hia denkjen äwa waut hia woat jesajcht, woo steist du met Gott? Miene Meenunk es nich, daut wie ons unjasieekjen doonen un daut wie seenen, woo wie kort komen doonen un wie hia rut gonen doonen met Schäm, daut wie ons schämen doonen, woo wie kort komen doonen. Oba leewa Frint, ekj well ons Moot moaken. Doa es mea. Doa es deepa. Dän Borm, waut wie latst Mol von räden deeden, daut es een deepa Borm. De seeta Jemeenschoft, waut mäajlich es en Christus, jeit nich uttospräakjen. Un väle von junt weeten, waut ekj von räden doo. Un doa sent Tieden en mien Läwen, wua ekj bloos, ekj wensch, ekj kunn mea. Un ekj kjrie mea. Un ekj hab jelieet, daut et bloos mäajlich es, wan wie ons selfst to Sied lajen doonen. Un ekj räd nich von eene Beläwunk, waut irjentwaut onmäajlich es. Ekj räd von de Tieden, ekj weet, väle von junt haben dee beläft. Jie kjennen daut spieren. Woo dan daut utspräakjen, woo daut es, weet jie veleicht nich, oba jie kjennen daut spieren, daut Jesus Christus dicht bie es. Daut hee soo dicht bie es aus een Frint, waut besied opp de Benkj sitten deit. Jie kjennen daut spieren, daut Jesus, derch sien Jeist, dee felt junt. Un leewa Frint, daut es waut ekj well haben, wie sellen mea un mea von kjrieen. Daut wie mea un mea Jesus Christus lieren kjanen. Un daut es mäajlich, Frint. Daut es mäajlich. Un daut es wuarom ekj well met daut leiden un leewa aus ons aul Sorten veschmieten un sajen, wie doonen nich goot jenuach, wie doonen nich goot jenuach. Daut es nich de Meenunk. Leewa een Roop, jie kjennen mea, wie kjennen mea, ekj kaun mea von Jesus Christus. Un ea wie daut doonen, mott wie ons selfst to Sied saten, daut Jesus Christus kaun erfelt sennen en ons. Soo, trigj no de Thema fa vondoag. Nich bloos fa Sindach. Kolossa Kapitel 3, 17, daut sajcht soo dit: Un aules waut jie sajen un doonen, doot en onsen Harn Jesus sienen Nomen, derch am dankt Gott ons Voda. Un aules, en aundre Wieed to sajen, opp een Woakjeldach, Sinnowent, Sindach, soo owes, Dinjsdach, Donnadach. Aules waut jie doonen, doot en dän Harn Jesus sienen Nomen. Daut es waut daut meenen deit, ons selfst to Sied saten, daut Jesus Christus sien Läwen kaun derch ons läwen. Un daut es woo wie aun Sindach zemorjes, wan wie hia toopkomen doonen un wie Gott aunbäden doonen un wie daut hieren doonen un feelen doonen, daut Gott hia en onse Medd es. Daut es woo wie aun Dinjsdach un Friedach daut uk beläwen doonen. Aules waut wie doonen, nich bloos aun Sindach, daut wie daut lieren doonen aun Jesus Christus sienen Nomen. Un daut wie dachlich ons hanjäwen doonen. Dachlich dän Dach rajcht aunfangen. Ekj well ons vondoag froagen, wäa mea von Jesus well. Wäa mea von Jesus well, mott sikj selfst hanjäwen. Nich bloos fa Sindach meent, daut wie nich bloos sinjen doonen, Gott aunbäden doonen aun Sindach. Wie woaren mea seenen en de Bootschoft, waut daut meenen deit. Daut meent, daut es mea aus bloos aun Sindach met Frind toopkomen. Daut meent, daut es mea aus bloos aun Sindach Gott deenen. Daut meent, daut es nich bloos, daut wie toopkomen aun Sindach un stalen ons soo opp, nu kjikj mol, woo een scheena, schmocka Christ ekj sie. Daut wie op sent met wäa wie sent. Ver Gott. Wie lowen Gott fa woo hee ons jewossen haft, daut wie mea un mea Jesus Christus likjen doonen. Wie lowen am doafäa. Un dan seenen wie, wua wie kort komen doonen. Un leewa aus daut wie ons wada bloos selfst dolschlonen doonen un denkjen to ons selfst, kjikj mol, woo kort ekj kom, daut jeft eent nuscht met mie. Drei wie to Jesus, wäa ons Messias es, wäa ons dän Wajch opjemoakt haft to Gott, daut wie mea von am kjrieen. En 1. Petrus Kapitel 1, 13 bat 17, well ekj schlieten met dise Varschen. Daut sajcht soo dit. 1. Petrus Kapitel 1, 13 bat 17. Doawäajen moakt june Hoat frie von aules, waut junt hindren kaun. Siet em Denkjen kloa un recht june Hopninj opp de Jnodensgow, dee jie kjrieen woaren, wan Jesus Christus kjemt. Dan jehorcht Gott nu, wiels jie siene Kjinja sent, un lot junt nich wada von de Lost metrieten, wuaenn jie läwden, ea jie bäta wisten. Soo hee sajcht hia, wie sellen, siet em Denkjen kloa. En aundre Wieed to sajen, wie sellen onse Jedanken bie Christus han. Un ekj well ons Moot moaken, daut meent nich, daut wie perfekt sent. Daut meent nich, daut wie aun jieda Moment aun Jesus Christus denkjen ooda wie komen kort. Oba wie sent soo jesonnen. Onse Uagen, dee naturally, dee kjikjen to Jesus. Dit meent, daut wie sellen ons soo aunstalen, daut wie von Christus hieren kjennen. Wäajen denkj wie, daut Soton bloos aun Sindach zemorjes schaufen deit? Daut es wuarom wie sellen emma reed sennen un ons Denkjen kloa hoolen. Un dan de 15. Varsch sajcht hee wieda: Oba soo aus jie heilich sent, soo aus dee heilich sent, dee junt aunjenomen haft, sell jie uk en aule june Wäaj heilich sennen. Wiels daut steit jeschräwen: Ekj sie heilich, un doawäajen sell jie heilich sennen. Waut meent dit heilich sennen? Daut meent apoat jesat fa Jesus Christus, fa Gott. Daut meent apoat jesat von Sind un fa Christus. Daut meent apoat jesat, daut Gott sien Läwen kaun läwen derch die. Un dan daut näakjste Poat. Un denkjt doaraun, wan jie dän aus Voda aunbäden, dee biem rajchten Mol kjeen Unjascheet moakt un von jiedem daut rajchte Uadeel haben woat, dan bewiest junt Ehrforcht fa am, soo lang aus jie hia endlich läwen. Soo de Roop fa vondoag es wada, daut wie onse ieejne Velangen to Sied saten doonen, daut wie heilich kjennen sennen, apoat jesat fa Jesus Christus, soo daut Jesus Christus kaun sikj wiesen to ons, daut wie mea kjennen haben von am. Ekj well vondoag de Jeläajenheit jäwen, wie woaren de näakjste poa Wäakj de Jeläajenheit jäwen, wan jie wellen no väaren komen fa Jebäd, daut durf nich bloos, daut jie wellen junt wada hanjäwen to Jesus Christus, wan junt Jebäd fälen deit, fa irjent soo waut junt trigjhoolen deit, om Jesus Christus bäta lieren kjennen. Wan jie no väaren komen wellen, wan jie nich secha sent, wua jie stonen met Gott. Wan jie no väaren komen wellen, wan jie irjent waut schwoa es. Well junt vondoag de Jeläajenheit jäwen, om no väaren komen, soo daut jie kjennen junt hanjäwen un daut Gott kaun sikj bewiesen un daut jie mea von Jesus kjrieen. Ekj woa schluten Jebäd un woa de Sinjagrupp nopp komen un dan woa ekj väaren stonen, wan jie wellen, jie kjennen no väaren komen. Wie woaren schluten met een Jebäd. Jesus, Herr Jesus, Jesus Christus, du hast, wie wie en die sent, jerat, du hast onse Sinden utjestrekjt. Un Jesus, du best läwendich, du läfst, du best perseenlich. Un wie weeten, daut du west die Openboarunk to ons. Du hast die selfst openboat derch de Bibel. Wie weeten, wäa du best. Un Jesus Christus, vondoag aus Christen, wäa hia sent, wie wellen mea von die. Jesus, wan doa jewesse Dinja sent, waut wie fausthoolen, waut wie nich oppjäwen wellen, wua du nich äwa Herr best. Gott, ekj bäd, daut vondoag woat de Dach sennen, wua wie de Dinja no die brinjen doonen. Un sajen, mie es dit een Aunt, dit metschlapen. Ekj well mea von die. Un Jesus, ekj jäw dit no die. Un Jesus Christus, ekj bäd, daut wan wie woaren von hia foaren, daut wie woaren nich bloos dit waut schwoa metdroagen, schwoa metschlapen. Daut wie woaren werkjlich Hopninj kjrieen, daut wan wie ons selfst aufsajen doonen, ons selfst vejäten doonen, daut et mäajlich es, daut wie mea un deepa kjennen met Jesus waundlen. Wie bäden aul dit en Jesus Christus sienen Nomen. Amen.